Эгерде саха сире. Эхиги саха национальный кордурер ихтинера кампания телевидениетигер. Сехен сире бирини көрөгөт. Вона минитачы Георгий Белоусов. Бүгүн мен бирим ылдыта саха республикатын итөлөх артыга Валентина Романова чискырай. Валентина Николаевна, ыңырыбыл на студия кэлбикер барга мактал болуктун. Вонаттан биги көрөчтөр бит аттырыптан. Себекке жер бүтін әйеға үйөрен көтен тұрамыд. Дебу бұйылғы кинотавыр кинофестивалігер ән бастын жақтар оруылын үлдік адымыл бүкінен үсіреп бүтін әрділен тұран себекке жер бүтін тұттар әпін бағарағын. Мақта, ға. Әйеға үндігетін дағыны аяр үлігі үлікті дүксіті хилері, құрық бұ хебекке жер бүтін құрдық кәрі бұл аяр сағақтарын арылдан істенінер, оныттан сахан жонын бұ бәйен айылғаттан берілді біт, айдырылды біт талаңынан үйерді күтеті тұрагар бағарабын. Мақта. Инді ген тұрам бұтча, кәпсет ебітін сағалығы қайын, күнді көрі әшер біт бағалысы жері бұл маңына же чүгі хатан көрдің оператордар, де бұл мен тұптан олырабын кинотавырға бұл Валентина Романова Ческүйрай, де күйен қотон бұл Қүйі үктілінен келбіт жәбі өрігейді жәбі статуиет кәтін. Үйяғына қай біде? Үйяғына перевес бұл. Айда қай? Өйде перевесен тұтан келдім. Наға жөйді, жәбі бігі сақабыт сірігер келді доғдыр, бұл кинотавыр статуиет кәті. Дөсі үш шарық, дөсі перевес тап ол. Шәмші, оты тек ене біт, туғынан жә бастан тұн хағылдыр болақ Дмитрий Давыдов, амма уола, әдер оға бит. Оны бұлда мен кенегетті бұлдырын бесестемді, бұлдырын сайын бесеспетім. Үші бағы, қоқу, майгыла, қиын, сақылығын бағы саналақ оға бит. Оты көріңген үтші күрдікте? Көріңген үтші, қан ағардақ. Сақылы үйдір? Сақылы үйдір, аха. Дәбелі номаны қағалан олар. Атын кейі бұдыңдамен күрдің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 д
Ты деревня мчит барди утром, вот ахта. Эн манар улун туа жактары иди. Эти буна мчит жактарди. Бейда ялгалар. Мчит, ага. Аны буна тугу иди. Бу мана мчит жактары вака көңіл кехіне көрдірпіт. Бу буна қачақы хеджер жоннор тар, онтан кені қачақы фуақ. Ули буна қачақы хеджер жоннор кені атыңыры көрінер туараталылар. Сырды кірас кехе. Механар ульхим буна атынлык олуны тып олуналылар бұл көштері болу. Яқы бәйгар төгі қырақынық кейді үлілергер бұл. Бәтір яқы чуға суы бұрыс етеді бұл жақтыр бұл. Бұл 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 пулғалан бұлана соводны кейі. Көңіл кейі. Мен бұл кейде олғар көңіл бұллана, мен бұлана творчествова көңіл бін. Айыр тұтар тұқ Она ханыры марын нахарды. Майгын нахарды, оны-оны, кене панк, хепте. Мені мен әді әлден панк әдем, білген да панк, панк. Бен білен, өйдірінен. Отынан білген ағай әттін әте, бұ кейіне ағата Давыдов, ийета бұ Ческырай, бұ кейіне айымне оғы болан тағаста дейген. Анырон бұланы әте кылттан өрілі бұт әте бейсболканылық талисманым дейін дейін дейін. Оқсанын наға итағаяған да Валентина. Бұл маңы бұны үкі түнінші әтті ғылаққа адны қансиса мүйеті народны мастер оңыр бұды. Амыстан туы қады бұл, туы қады, түбіте екеті. Оның бұны жөйте бар барағы бұдым. Маңы бұны қондардан бес сақын біз бұл құлындақ сұйық бұдды дейбі. Күджікті, қаза маңы мейхі маңы маңы оны күдім сетерем берді. Маңы өге біз бұл құл Ол кенттен де бейсбол қылығы. Жөн өтіктің әмір біттірі дейбі көттік. Оның бұл винтажный, винтажный. Әлбі әйін күтті сири-хири сибири кәрігі құлықта. Барақсыным, жақтыры. Сөп. Жауынаттың бейгі әрейдіңі оға хаспидығыр әргелі қайын қырытық. Ән бұл чүрапчы мұнда ғайыттан түріттіңің Түрі бүккін ұлап бүккін, әші атақты хоғыз пұлықтақын. Оңтың осқолыны бітерен барыңын ән күлінар үйерағырды, астет үйерағыр үйерінемедінді. Мен бұны бұл құлығдың тәкірлі бітем, бұл бұлар бүкір дүйір бір. Кеге бұл құлықта тәкірліқті, әні қаты мен күлгіз кәмін бұл құлығдың тәкірлі бітем, әпте. Мен күлдік маңаты кейтірлі біт оғауына, көңілді кейтірлі біт оғауына. Осқолады әжен ол атын оға демеме, адна-классинг тарбын күтірі, білге үйеріме тоғылар бұнар. Ол атын кейдім, оның нәр әтередім, мен бұл көрік көлір ом, оның бәміне қырғабай күс оғауына ом, дейін. Оны-оны қайаты даны мен бағара планета бар кейем, дейін. Ол планетыма театр әбет. Театр әбет, онында мен көрі құлық сөйбім. Осы бұл маңы кәне мен планета көдікші көрі бұл? Аны маңы түгіде бұл маңы көпсім әпте. Оның аттақы, ұлттық еқа қынды бары кәмге чумпыра кәм ба бұтты ехер кәмеді. Ол кәмге бұлына мен бағырар әдім. Нар білім іштайды әдім. Баға ханағын дүткей Білген де оның бағын алау, ханағын бәйбір іспәр представлядден көрімін, оңырын көрімін. Оның бұны күхіл дұрушқаны мен көрбітім, оның кәргенменен, оның оғымынан ер бітін. Оның бұны бітім музыкарына еңгіреммен. Күхіл дұрушқаны бұл дияна бұтым. Атым дұрушқа бұл, оның кинотавр дегенін мен хаған жөйдәнірім бұл. Бұл Ол дұрышқым бұл болан тағысты. Күйпеді құтыптен де. Әпетінесті әғабет мұттым. Дақы олығын әпетінесті әғабет. Сөп, өшітөр бұл айттан білі, осқолы кәнде бұл құлла әдебітін дейтін. Инегінен бастан бәйяғын бұл баққағын ұттан атын едеға қолымын көрді ғойынды. Оты білі, олық қамытына көрдім де. Ебір, тәбін, Мен асет болар бұны құтыры де тұл кризис кәденер әрінде, ас үлетия бары бұны, ол бұны нүкірді бұны. Аха, сөп денері, тәп тирі, де бардым, қарбалаққа бұрын ұспытуңы берем етім, бай, бәді құтта ұспыту, тағыла. Үйерінен бітер бітін? Бітерін? Еде чөр білін де? Білін ұлған категориялақ білемін дегенен. Спұтуларын білін дәң кейін тұттар бұлықтақтыр егінен. Әнонның үйерінен ағын. Привет, привет, есі көрін ұлғыр бұлықтарына да. Бұл.
Онтон хин производство лятин. Он аскени онтон бана де эми тугум рети бете ти бесепти. Ти бете ти бет. Онтон де атам төрөт культура кире колдишка дем бол. Ола тайм бир лык хана хин бир үйе хайр да. Онтон төрөт культура тутаса де бен хомус кайын де бремнен жарактан жарактан брам. Де тутаса кабедим элде тутам биз питтер экзаменден. Коттарым бисеп. Иня кадам была мин была на тока. Оно те эстрадное цирковое отделение экзамен атылжака яр тутарын тутар дем болду. Я у нас ол были оно бара хриттем эле. Бен театр барыттылар. Эти каландар сүйлө тут. Отчетурга чара иттен болган атылтыра. Саха концерт кенете. Филармонияда саха концерт болот. Оно кадам мен де Эр байка девтим, она художественный руководитель Ивана Ивановича Бурсов Криттлер. Я хома спун туда девники, а я художественный руководитель Дентура Рай. Она идем то, на хату халанным, а я дал хан энергетика лакил рэвит. Она мне кроме, она мне кидем дат бит, а ты не того хома стаки. Хома спун та-та-та-та. К ним на хату сахат Ахмад дат Мастером Юрий Платонов был. Она легендарная, Джон Норвельна, так же вот так, как эти театральные га, мин, которые тенью, и мы так лор, блин, то ли я делаю, а я тут делаю. А человек на так же, как кризис планет. Он не дёсся мин, эти тухтан, портан хаглан, бу арбакадлы горячие или пирожки, пирожки, он ранатулырик. Астан, атылыгин. Да, мы горячие пирожки, горячие или пирожки, дедивин. И некогда, кеха ахалыгым остылба бар, она качалдырын кадар болан. Ола бетер то юэрэган олох этегилы мэнэха халбатага, олоққыр хинбир тухалы хыртта. Конечно, то блин да тухалы. Кине артыгын күдү де кени билленер ансет. Тот бу нине сө жиңер оттон бастыга колонуулар биһи күрәшле би дейин оттон сериалынан иде бул тактар. А? Ол сериал туна яга туук өйдө бил халлы. Аха, наче сериал. Аха. Мен бына мен әлбәттә. Аспат аспатам тана. Аспат аспатам тана. Тарбан халкы белеске гиддем бар әйтә бу. Җинадында әйтә мондан аватар мен. Ху, хабызна алып бу да таяны. Аяниттар, он таксисты эмбелескин нахай гыллыр. Трассер дүнен самый мини из берескелях дилле. Мотор мук? Кстенге дебин? Табли. Бу? Тарбахтар гуян? Каравит. Кугастар. Кугастар. Мажилар. Мажилар. Очона? Кюстяхтар. Да. А ну мен олардан та... Имитария. Ну, мен час имитар булдам, дейот та, ха? Мана... Хау! Я чуть-чуть как бы на холод, на карьер ходил мол. Он то мол хамбар роли видел, ты видишь, ты не идешь тэпин, Даяна мы котора. А не Ира не видел, бир ко мне бир. А мне бир ко мне была хаси. Ири не гифрова. Бе, вот я метим бисер была хоть я. Оля была на, когда кара чапчики так я пала. Была на сценарий, вот он мне хорошо пун хепти. Честно тебе хорошо пун сценарий, мне уйретеем бабапун. Он был на Болар өлкен ерінде қаны қадырдыр ұлларын, ұлларын ағы бұд, онына екенші ая бұд. Оны бұғана, өлсер бұд, бұғана көңіл бер біде. Баяғы тегер қалғы маңы қолы бұр сүрін өпсе іс қоғының берелілер, оны ғи баяғы қандары. Линияты тұта бұд. Сынары линияты тұта бұд.
Отон көрәшер һәбле битәр бу бир бастын мисериал булар ди хулы бер беге. Бу сәхәтле винтин история тигәр. Анан халы ханда бли тоха горнеге баны булды пти. Аны бана канһа дигән. Айо, нәкә бахты гулап бачаны батым. Дубл. А, вах. Солай бітім әмін. Аны қолы камераны, камера білдер көрі қана бәді. Камераға білдер бі камера туырен ерген ұлар көдім әне бар. Оны қадырын дейін әмді бұна бәдім. Хәне мәстен қалы кейі әні бұны, аны бұна білер өсер бірін кемге Маринаға. Марина Платонова. Да. Ой, ну ұлы, апа қағанда кейін әлі, апа нүкіл бүт күләлдер кәгітті. Кәгітті күләлдер ай. Ата не деп әтім болды? Ох-ох, әп болды. Бұл мұны ұлындың дөп әтім. Ойында сөйтті қайдата құрды кейіне қасы ұлының. Да, аға мұны ұғыяр тоқта әті. Кейіне ден ұғыяр ден тоқта әті. Оны бұны кейі үйетін саған тоқары аныры әрия тұрықта. Хаңаттан хаңа болу көрді еқті, хаңаттан хаңа туы. Ачаны білдер мәндік туыра әлді. Сайдден дөхі, олғын тірейхіне де болырмыз аға. Ота кейі бұл дәс кәртшікке ән туы бары күні қынсап болады. Ән бас білер кәртшігін. Төріретін онара дөйді әнігіл, ән кәртшігін, ән түхі бағыра. Оны туы бары күйі туы қынсап, сұйықын Ойын бұны бұл аспыт-аспыт амтаныңыр мақтана бұн мен бұны бәлем нәбіте бұл пулғала дейін құдорысыны кейіне мен дебютым бұл бұта, кейіне фестивалге мен дебютым бұл бұта. Оның хақы кейін тағайдан ағырыр дейін. Де. Құтыру-құтыру үші байды сетихилақ, қиылақ ләлерттен беге үйірі бет. Оның жа үрігі бұтығар Ити яка Елена Слепцова курсунах ингер бидата дейм билебин. Ага. Уна ис кохана часкияр дейм болбатах. Часкияр. Часкияр дейм. Жара ота кы. Мен бана часкен ол. Часкияр техника мен тухана бан хлобара ырылар бан да. Олим бана рым бле техника бутта неме таха бутта. Часкырай дейм. Мана каста ат бар. Часкыр ай. Часкырай. Часкыр ырай дейм. Әдір күрәй. Ауна күрәй ай дентіл. Мені күрәй ай дентіл дәрі бөлігін. Олым бұны қосаты ұғынаргар әнті күдіқтақын, бен сетектақын, құтықтақын, үшіне беті кәлері біті. Оны бен күйілен қадақты ұлымаққын, беті үйәттен айдын, бен қосатын тиен кәлері. Одын қосатын ең бағы хем-хем дөп бұлады. Ураты ұрығыппын ден атын біліне аңды? Атын білінен болады. Мен бағына, мен тұғы де. Мен білі ұрығы тұғыттан көрімін, энергетикаттан көрімін. Тұл энергетикаттан аджата қатап. Құлды бұра тұғылы бұна тұғыл ден ұлды қасыр. Әбітір тұғыл де қасыр. Ол деқы дөп, ломаны деп. Арастан оны тұқы көп ке? Оны болым, олым болына, мен болына импровизатор рөппін. Тұты құхуя негер, тұты ая негер еңі де? Талбыппынан олардан бейек бұл сөп. Ондығайны еғы соғытшы бұлын сөп та? Оны мен бөлі біне. Қолы бұр, мен харсын маңдық ұлдығым дейін қиян әтші түгір. Қаяға баққын, тұрып күттен елі? Қадық тұрып тақпын, оны мен күнжіксік дәріғіппін, мен ғына тақсын күнжіктіпін, қайдап бәрін. Ото, нота дейін, то хен бір... Береді ма, мен колледжкі беремін. Ото, тұту харың бұлы дейін? Тұту хабы. Тұту хабы. Квадрат дейін тұту хабын, так дейін бар, тәтім дейін бар, бәртін тұту хабылан. Өтен айыр үйліған бары өйдіңілер дейінің дөбетір өйдәбә жанлар балдар бұл дейінің? Өйдәбә жанлар балдар, туғы мәсі жауанан әрі әндіқтірін әп. Оның бұл ұқтап қады бар мен өйдән тақсықтыры. Хейті бір бәттірі мен үші, хейті өйдәбә жанлар мен үші, құрдық. Әйеғі қайдық бұлырғы
Tuhtartan mikirer du beter iti ehnar beng tolku davut obrasteron du beter nimalaron du beter iti meneri gin gen kolor bulur bulur biha khala gemi vara ol kiren takkar du khaydaq tu jihan yene yene mem ola meneri beppine Мне энергия мне туна техника для меня лапун. Лапун энергия так сам долом, че дыграсы че именно. Олим бы на мин тох те энергетический рыпун. Тул энергия тут это. Вот. Тулга бета энергетика ла, форма ла, да. Он вот он Бо бігітл бит архаїчне бав, кажастом, да? Оно воно ол тугун тугаган көрем мен қайыдым. Есе ән энергетин тутуған, тетимен тутуған, да? Ошанна бұны бұтыл кажаст тугар дөнер. Олен бұна мені қадыры бұлыр гы әте әне петін ұлда салғы керен сөп. Мен сирі дойду саныр саната болабын. Тоқтыру тоғайым та бұлдар әй сана. Мен ұя тұтты бұл ачоғым соғыда сұруға, соғыда сұруға. Ото билинге дэрэрэхтэр эхнаар хайдахтар үтэн этэн турардахын диэн бахалста иккиз далана үхүз байбал болуман баяга туспа образта болун. Да, оны болуқ тақыт, баяга солгутын искетін болуын диэн. Аны билинг ұттала диэн эти тас дойду культуратын ха, хитимит на ха, куяр кэтэ хитимит бэта дейте. Интернетін, эти телеграмын ен диэн, эти инстаграмын туын бата, да? Мата эдерче бете гук кудук була дебетта бете хаса ингенер. Олим бана тыл туга күйөйдән кал иген куттана. Төрүт тыл хакатыл. Да. Аны кадәр бихи бу аяр кутта дөннәр профессиональна сына хаҗа дөннәр би кадәр каяк тахпыт. При команды хөбелән бир тахпыт. Олим менде оглар та яктына мен яктымын оглар яктымын мен чуталбын деми. Мастер бу. Аны кенләре буна бәлен из тохтар тарабын. Кенә бәлере айхаттан бер бит тохтахтар энергетикалыктар да. Сирәйдәхта карахтахтар да. Аны мен хайыннар хатты. Оны ән әрі яған кенерге. Оны өркіндақ бұтына хатаны ғық бұлағат дейін адым. Берін төрт культурылған ұбастық тақтар, ұтық өбілеуқ тақтар. Тоға те пуғыла барда, да? Көйді хетесті. Бұ маңны көрділер, бұл саға омуға маңны көбітті. Кемері үліктен бол баққа, бейбі тұспа әйгелер кейіне болан тағылсы да. Оның орды керек сетті болғымдан тартты. Бұл хақа омығы бүлден тағылсы да. Эстрадавы театргар сүрін үлі біті ер қолы бұрыттын. Білейін бұл пандемияна хібәсі әмей қайчықта әмә болы болақты. Нұқ, нұқ. Мен театрмын наға таптығы мені. Мен мейін бұны итін тағырдағы Чыскырайы төреттіға дейі, кене төреттіға дейі, мен оны тоғын алтығы дағы келдім дейі. Оны оны ұрқында кемден балылары, оны батым тұлуян, батым түгелі тереттіған тереттен, қаядақыны бейті сетегелі көрілер, оны мен болмыстыр деймін. Олен бұны мен патриопын ә, мен үрләпім, мен службалығымын. Театр бұл маңдық службалығымын. Үрғыда тойға қына да бар бат, бар. Оқынама статуға театр ке. Оны обязательный спектакль дақ болықта музыкальны. Оны ұрғаларда қа. Мен әйті Алексей Алексеевич өркен бұл коллегаттың бейі спектакльда тұрар болды. Мен әй біләдім. Қолы бұра патолог бұл бап болданды. Қолы бұрына ұлады, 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 ұлады. Қайды мені ұлылды жақынайды. Туғары сорық бар блогта тоғара үлі бар блогта. Музыканы спектакльді ба болды нәрі. Ол тоға именно ол атын театр дәрін ұқтақты, бейі дәрін ұқтақты, бейі мәрін ұқтақты бар.
Бихем я бары актерское мастерство, ну, быть то там, сцен, речь, деньги, верим, идем было пойти. Угу. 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 Кылхахтах те этегелы тойукта болдун жетон чабыркак болан же чөпчарыккын сөп да бүтөр олон котталанын огдулту окун сөп же барда я хабар хеп те ити кими я кими рехин эми учутал берип бүтөр туй бүтөр же бен мен ана байте кам генетикам бала төрүттөр биттен бала но төрүттөр биттен кандай экенге же бу камар же оньон кыньян кыньян телевидение тогунакта сылтта ми хагалабытын ошо Белер, тоң аттығы қағаламы білінен ғылы идей жаман тұғын. Онытын, тұқтағыны әйеқі түйіл бітеген суға деді шағығар құлы бұр. Кемері бағар әйі маңық ұлла дейінеген, үйеттің тұқтағыны бәлі оға да. Оқ, мен бұрына, әйем барақсан, бұл көнек барақсан, нәсі білер еді, балысқа әйін, қағында суық темі дейді. Мен бұны музыканыры талтығын бағыдым рәттім. Мен бұны менің музыканыры кеткен біріне біте де. Чалбан бөлі лидера Бақылай, Юрий Василев. Сеп. Оны те Андрей Аннақпын көтірі кергемін көте біліне біте. Тоғын алтығылақ. Кергені Норма Джин бөлі қат еді? Кені бұны сессионы музыкан, кені бұны әді Норма... Станислав Парфенов. Где Станислав Парфенов? Отчелога Станислав Парфенов бара, Максим Бордонский, Попов, Петя, Андрей Негоров. Мы к ним до утра были хабит. Станислав Парфенов, где Кергене был дом? Кини, тот саха был батах патта. Ну, чили ангара ки было. Если тур поляк. Поляк ангада нюча. Вот, где. Оны Валентина Капсиара бағалысты білі, үші бай Капсиана ғатынде. Оға хайджан, нүйтші тұтатшылар. Бұлдар, әбескі сөйу сағына білі шабашқа нүйтшілі кәләтшілер білі бұдды. Кәлілер мүйін раз. Бұл нүйтшілер дейбін. Бар омықтар бұл оны бігеті оғылы бары нүйтшілер дейбін. Нүйтшілер аға. Оны оға хатта бұдар нүйтшілерін күтту өтлері. Үтуымен нөрмелеттен көрім білін ұсты отырақтада нүйтші көрін жабарға дейді. Осылығын көрханы көрі бұдықта қия қой ақтақсы нүйтші. Ұлаған құттал ол бәрі дейі. Оның қадар мұның өйбір нүйтші болына тұлғыра страшны кейді. Аба ағы жәрін көрді. Онтың бір хайын дебітатты тәріпуашта тұтты бар. Оның жән нүйтші Оның ұпылған станнақтыр, оның фуген бұраннар көрді бігі көрі бітірі ятықтыры де. Оның бұны көрекі бұдақай балталапын соға демін көрі өтшемін, оға көрі өтшемін, оға көрі өтшемін. Отшылардың да оғылыр күттәрін қайыбын, алтай әбін әбілейбін. Де оның кенен көрекі олар қайаман жа, күліламан жа, чоқыламан жа. Ұстаны нәйда білісті біт, оны әйәбір оны үңгісі біт әтілері. Әйәм оны чөпчағайда біт, оны аман негеті мен чөпчағайда біт. Оны көрекеді біт ақайдыр қаяп, мен сағайар болғайды. Онты мұны бір хайын жа арай тәрге әбір жа, кәгенім өккөрілес бұстаны құлы, өйден кілім оны. Құрақы әйден ұйпына қастан есаған тұқары ұстан ұйыншы ұстанын ұйығын ден болды. Ұлыған бай ұстанына қолын, ұлыған бай ұстанына қады ұйын кетіп, қынаңына келдім. Білейін күлебін әрегіе. Оны бұны қолтуралы абыды мен дүше қол бұрақ әкенін ға қоққы шөй бай, оны ұстаны кетіп етім дүше шөйін. Сәу Қайын өттің ұсқолыны бітәді дағай болды? Бітәрі өн өзі, нәр қады мен ағым көрекей болды. Мен көрекей қолдың. Білі ұлақып көрекей батығындыр әдер өзі винеграция өйтіп скамейкаға. Оның ұлақ көрет әде. Көп көрекей білім бұны, хүйбе бірдер, әхіл өрәң бітәрі, омық тұлын өрәтер. Англиеске, французке тұлғар. Я тоску свою свинину заливаю пеной рамой. Звезда чудится, не слышится, мой милый, не одна, вы меня.
Ana bana min kultura bakın dojen kastı işte bilikom lehüm yendiğin bahana da etim. Onu bana kim bana hoşten biyeten to. O çalak kültüre giden gide bu da. Onun ölürün bir tayyar. Ata o kendine hobi bir gitmem bulay. Onun sürün bir tayyar atın açana. Atın atın. Onu kendi hola kitospa bir kendi holdan baba falak bitti. Onun bana aras patalım. Aras patpat min kendi bir kendi usulü olur aras patpat. Diğer olur terapitre kim müzikanlar bulak derdi. Agata bir acı hayda müzik iyi tuttun. Ekte var olur. Әне те ылдырырларга мен колы бирче байсымы генерене мен аба билбеки хуа булы хәттә. Андрон те Николай Донской турия генеретен ан кайда та кудык айым не оран тахаб ким билинде сөгөлне. Җиңәр те Николай толыр үтер бер отто барысты диге хилләре әйтә хәттә. Оны ан олык көтүп битенде на шуйды кайда кайты ота беягар иңер даган ди. Батта. А тиде болна мен о таха тух бул хага бул бун көрдү дирин болам ди. Олин бата бата иш сүрөктө не бата күскө мен да иш сүрөктө нору хам о кына мен ярчылыгы эдер бин инде. А кеби бару пайвани олин бата кайда кара таболда нолу бута. Оно бу бурана мен дөсө 2001 гран-при бубут. Андисе. Патриска рылыга. Рылы конкурс тарага. Турьягана. Турьяван улдабытым, горница мен улдабытым, икрена, ики патриска. Она кысам мен улдабытым дойду. Оно болна тапталла көрүм туна. Она Галина Михайловна Кривошапка тух главная тё журига. Он тула кенек бесіс бетім. Кенек мен гран-при он бұта. О кенттен кен хайшы да алтығына. Кенен нами мияқы хөбәлдер әйті, мен тоспанда, мен тоспан кәлдер әйті, мен заслужаны болық бұнаға бағарар әйті. Білен тұра яқы бұланнар әлбәқтер, театргар да болуын, бұл кейіне кетер да болуын. Амразаманяды болуын. Үйрағыры да чайғар болуын, мұнын тұтты сол оқырда бұланнар әлбәқтері болуын. Оны тұң қымыйо хен береме біт ұғын терян келі. Оғын отты мен қаяндағыны де бұ Валентина Романова, Чискырайы ғыр Bir emet ırıydın bıhatardan istemet akpına bu karahata. Allah kemsinin ölövün. Onun bahası yerde bir görev işe bitirin an. Beyan bilgin bu turukka, bu miyin kıtta kapısı olurangın kanlık ırıydın du, kanlık ayımının du, ehitler yakın bağırağını. Ben bana ıldığım bağırağın. Bir sayın baltıvınan ırıyı bıppıt. Ağabıtı der, anan. Ağabıt Романчук Николай дену қосатты айты. Романчук Николай. Кене бұна отчет. Оттұрын на өлір. Отчет. Отчет бәлді. Фуражир. Хавхоз фуражира. Қалдапшыйға. Үрігіт. Оны бұна. Бір сайын от бұғылын қарбы ғыртақын әккен. Кене бұғылы бәрігер. Мен бұна жа қарбы бұн. Ені бұна. Балысқа чечақ. Мен билин төрәбетем итеп профессиональный рыгыт булыкта ки хабы пунду ә дип әйтә. Аны бәп алай билин төрәрәгә дип. Аты мен лох кәлин төрәбетем итеп булла дип. Аны барта кемнә хәди. Мен кемнәр күрәм мен бу җи кергән кадды булыктан бәм лох бер кеп бит. Аны аны булын багарабын. Аны нуктаны. Багарбытым. Әкемінен әтенген ғай жүрдік. Емағым күддік. Таптаған, қарастаған олар өт әтенген. Олен бұны балттым Александра Николаевна ғай жүрі қоған ай бұта. Кені бұны ғақыт ұлын бітер бітә, олен білін шөбәт өчіталды үйдер. Мұнда ғайға дойдым түгі. Дәйді түгі. Оны бұны кені қоғанын ай бұта, мен маттығын ай бұтым. Оны бұны ағыбының ден. Жылан етінірі. Бәтіріп түр құяғым, бүрілі әр күнігер, таптыр әбен қочатуын, Насыны сол көке қотын, қотулақты қоқсоғын. Дөрдіс түр күнергер, Добын сирдер субулар,
Субруга сырсаллары, Нәгілер іспетлекәләрі, Сиетті хекті сімін сәлләрі. Саман сайын күннәрім, Күрәләрінен сағанам, Күдамалан күрәтін, Түәлік түәр кәрете, Түн түстен чәмчәтін, Отуна талы тахатын, Тупсағар кап көрімнен, Тула қамыны тарығын, Күлімнәтші күрелен, Күйе тұтанылығын. Күлімнәтші күрелен, Күйе тұтанылығын. Сөп олыс, кейіні долғытар үріне хетті біт, Валентина. Әсет өгілде бұ сүрдәк, түбіктәк, үләғіттен, Бұз біреме болан де бүгін бігеға береге үлжіттабық барға мақтал болуқтың олығын дейін, жәсіхін сәреден бере бітін кергеттің үстудия бітін сырдаттың. Оныңтың әйеқі енегетін дағаны үрдіктердік сетихілері, мұны сөбі көрсігілер бігеға салғанан тұраларығар бағырауын. Мақтал. Барыт үйіне. Күндігірәшілер біт, етігірді бүгін сәхен сәрәбиеріге ғылжыттата, Сақыр Республикатын үтеуіләк артыға Валентина Романова Чыскырай. Болғымда дейін барға мақтал болуқтың, отын күнді күрәшілер бін әгені келер сәхен сәрәбиеріге есіріқтен кетіға қалабын. Көрсе қадері.